málam rudaíon le ceol ein ceol ach seinim gá uirlisí seinim an piano agus an flute. Agus duinem damsa jazz freisin agus tógam ranganí aisteachta. Agus is brama bheith léamh leabhar fiction. Is málam a gartín cool mar tá sé an deas tá golóir bláthnaí agus crínte agus is brama bheith sprí le mhádra. De ná duinem cleachta leis an flute agus piano beidir leathúir cloig gach lá. Agus damsa nuair tá mé anán. Is málam é mar tá mé sé sásta nuair dhéanam mé agus tá daoine eile sásta nuair dhéanam mé. Ólam mé na cairde ó má múntóirí tá múntóir agam den piano agus den flute agus tá múntóirí eile agam de damsa agus aisteoireacht. Cairn na múntóirí lom agus má mháthair agus má athair agus freisin má chara mar is brálaithe ceol freisin so aibríonn muid ar rudaí le chéile. Bíonn muid ag éisteach le ceol lena chéile agus tógann muid ranganí damsa le chéile. Fáin mé na smaointe ó gachard i híal gachard tá timpeall orm sílam go mbeadh mé gíre rud cinsainmh leis na gard seo beidir mar job. Bheadh mé gíre aisteoireacht a dhéanamh ar dús agus sin boga go dtí an ceol seo. Ní hagann sé leat catú cleachta gach lá agus má tá tú gír rud a cíns agus má dhéanann tú cleachta gach lá an sin baid tú go má ag an aon rud tá tú gíre. Sé cleachta dhéanamh san maisteir.